Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus sawv daws. Cov phooj ywg Hmoob nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no yom. Lub tsam thawj no yog lub 5 hlis ntuj hnub tim 8 xyoo 2020 lawm. Xyoo no lub ntuj txawv txhia niaj txhia xyoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav muab hais rau lub hli uas Nplog los yog hli Los Tsuas twb yog 6 hli ntuj nqig no lawm. Cov niam cov txiv txhua leej txhua tus sawv daws, cov ua qoob ua loo ua liaj ua teb, cov npaj nplej caug los sawv daws twb mus cog nplej caug zom zaws rau lub 6 hli nqig no lawm. Tiam sis xyoo no lub ntuj qeej thaj tsam kuj los nag loj ua rau sawv daws vaj tse qoob loo tsiaj txhu muaj kev puas tsuaj loj. Tiam sis qeej thaj tsam kuj tsis los nag li ua rau sawv daws tej qoob loo kuj cog tej nplej tej pob kws los kuj tuaj tsis tau thiab loj hlob tsis tau li. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nom tswv tsoom fwv no luag ceeb toom raws li pab pawg saib xyuas kev ruaj ntseg ntawm huab cua ceeb toom hais tias niam txiv zej tsoom, lub 7 hli ntuj Fab Kis tom ntej no ntuj yuav tsis los nag, sawv daws yuav tsis tau liaj ua nawb. Yog li ntawd niaj hnub tam sim no yog tej niam tej txiv nej sawv daws npaj nrub nroos yuav mus cog yub nplej los puas yog yuav mus ua yub nplej yom, kav tsij npaj ua rau lub sij hawm tam sim no kiag nawb. Lub 6 hli uas yuav los no ces tab tom muaj ntuj nag uas peb thiaj tau liaj cog. Ho yog hais tias peb tos dhau lub hli no peb tsis cog yub nplej ces tej zaum peb yuav tsis tau liaj cog yub nplej. Lawv ceeb toom tawv qhawv hais tias lub 7 hli yuav tsis muaj nag, sawv daws tej liaj tej teb yuav tawg pleb yuav qhuav. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub ntuj lub teb pauv hloov mus deb kawg nkaus li lawm. Peb cov ua noj ua haus saum daim liaj daim teb ua noj nyuaj kawg nkaus lawm na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv thiaj li muab coj los ceeb toom tso rau saum huab cua no rau peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub teb chaws Los Tsuas uas niaj hnub tam sim no npaj qees yuav nqis noob qoob noob tsa rau nruab av rau nruab liaj nruab teb. Sawv daws ua kom ncav lub sij hawm, ua kom raws li huab cua, sawv daws thiaj tau txais txiaj ntsig zoo. Cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus sawv daws tau saib kuv cov clip video no. Thov nej txhua tus pab txhawb nqa thiab yom. Kuv tham xov xwm qhov me ntsuj me ntsis thiab kuv tham neej neeg thiab los puas yog kev qhuab qhia kev qhia tshuaj ntsuab rau peb txhua leej txhua tus sawv daws. Yog nej leej twg saib kuv cov clip no, nco qab ntsoov nias subscribe pab kuv los puas yog hais tias nias taub teg pab rau kuv. Kuv saib kuv cov clip video no qhov twg neeg nyiam saib tshaj, kuv yuav mus tham fab ntawd rau peb sawv daws tau mloog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, rov qab tig los tham txog kev huab cua lub caij ntuj nag no. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ceeb toom rau txhua leej txhua tus, lub 7 hli yom, lub 7 hli ntuj yuav tsis los nag, yuav ua rau peb txhua leej txhua tus sawv daws cov ua liaj ua teb lig zog me ntsis ntawd yuav tsis tau ua, thiab txawm cov ua tau rau nruab av lawm cog tau ciaj tuaj lawm los yuav tsis tau txais txiaj ntsig zoo, vim tias tsis muaj dej yug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog hais tias muaj tseeb raws li tej nom tej tswv lawv ceeb toom tuaj no, ces xyoo no peb tej qoob tej loo yuav tsis tau txais txiaj ntsig nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau kho peb tej ncauj deg kom khov khwb kho tsim nyog nrhiav dej pab qhov twg los sawv daws yuav tau nrhiav, kom sawv daws tej qoob tej loo tau txais txiaj ntsig zoo sawv daws thiaj li muaj noj muaj haus rau lub xyoo tshiab tom ntej. Peb niam txiv pej xeem Hmoob feem coob yog cov ua liaj ua teb noj, khwv hauv daim liaj daim teb los noj xwb. Yog hais tias lub ntuj tsis pab es peb ho plam ces ntshe peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txom txom nyem tsis muaj nyiaj yuav mov noj thiab peb yuav raug kev txom nyem heev nyob rau xyoo tom ntej na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li ntawd, muab ceeb toom qhia rau peb txhua leej txhua tus sawv daws li no xwb. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm khib tom ntej. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua tus cov los saib kuv yuav pab txhawb kuv channel no mus kom muaj koob nrov npe mus zuj zus los yav tom ntej. Yog li ntawd peb los sib ntsib li no peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws na.